Yng Nghymru, mae bron i 1 ym mhob 3 plentyn erbyn hyn yn byw mewn tlodi, sy'n fwy nag unman arall yn y Deyrnas Unedig. 200,000 o blant, 50,000 yn fwy na'r holl bobl sy'n byw yma yng Nghasnewydd, un o'r ardaloedd fwyaf tlawd Cymru. Mae gan bob un plentyn yn y byd 42 o hawliau, sydd wedi ei nodi yng Nghnfensiwn y Cenhedloedd Unedig ar hawliau'r plentyn. Ym mis Tachwedd, mi fyddwn yn dathlu 30 mlynedd ers eu llunio. Mae'r hawliau i fod i amddiffyn plant rhag anffafiaeth, camdriniaeth a thlodi. Ers 2011, mae Cymru wedi arwyddo i dderbyn gweithredu'r hawliau yma. Mae tlodi plant yn gallu ymddangos mewn sawl ffordd wahanol, ac ar adegau, mae'n gallu bod yn amhosib i'w weld. Nid yn unig bod plant yn gallu dioddef oherwydd diffyg arian yn y teulu, ond mae plant yn gallu dioddef drwy ddiffyg sylw ac arian hefyd. Oherwydd salwch ac anallu rai rhieni weithio, does dim digon o arian i'r plentyn allu cymryd rhan mewn pethau fel y dylen nhw. Mae hyn yn golygu ei bod hi'n gallu bod yn anodd i rai plant treulio amser gyda'i ffrindiau, oherwydd bod nhw'n methu fforddio yn i'r sinema neu allan am fwyd. Neu efallai bod rhaid nhw symud cartref yn aml. Mae hefyd yn bosib bod gan y plentyn popeth sydd angen, a bod arian ddim yn broblem, ond bod y rhieni ddim yn meddwl am beth sydd orau i'r plentyn, a gall hyn cael effaith anferthol ar ddatblygiad y plentyn. Yng Nghnfensiwn y Cenhedloedd Unedig ar hawliau'r plentyn, mae'n esbonio bod angen i bob plentyn yn y byd gael ei magu yn ddiogel ac yn iach. Bod pob un plentyn yn y byd yn cael digon o fwyd. Bod pob un plentyn yn cael addysg, derbyn arweiniaeth gan ei rhieni, a bod yn rhydd o drais a chamdriniaeth. Dwi wedi trefnu cael sgwrs gyda Siarter Hawliau, sef Comisiynydd Plant Cymru, i drio cael cipolwg ar y gwaith mae hi'n wneud o ddydd i ddydd ac i ddeall hawliau plant yn well. Fel Comisiynydd Plant, mae rhaid i mi gwrando ar blant, codi fy llais ar gyfer plant. Ydy hi'n deg i wei felly bod yna rai plant yn Cymru sydd ddim yn cael yr un hawliau a phlant eraill? A be all y Llywodraeth wneud, a be allan ni wneud fel Cymru i drio wella'r sefyllfa yna, fel bod gan bob un plentyn yr un cyfleoedd mewn bywyd, mewn gwirionedd? Ie, wel, mae'n neges pwerus i bob plentyn i ddweud mae yna un hawliau gyda pob plentyn. Ond mae'n her mwyaf, dwi'n credu, i'r Llywodraeth ydy'r clodi plant, ac maen nhw'n colli mas yn cynnwys bwyd iach ac tai gynnes. Just the basics hefyd. Ie, pethau dyn ni'n cymryd yn ganiataol o gynnon ni. A dydy pobl yn cyffredin, dydyn nhw ddim yn weld nhw, maen nhw'n dweud, does dim really clodi yng Nghymru, ond mae yn. Mae'n bwysig ein bod ni'n trafod yr hawliau yma, ond hefyd mynnu gweithredu arnyn nhw. Fel Llywydd yr Urdd, dwi'n cynrychioli plant a phobl ifanc Cymru, ac am weld dathlu llunio'r hawliau fel mae'n dechrau i ledaenu'r neges pwysig.